Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem lexfaf neɣ lesfenǧ, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ssarameɣ d la recette ara wen-d-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Dagi nekkini la pâte slexseɣ-tt deg yiḍ, i wakken azekka-nni ur teḥwaǧ ara aneɛruk. Ṭṭfeɣ-d awren normal, ur sexdimeɣ ara awren, slexseɣ-t kan akka s waman, tessnemt akk ad teslexsemt arekti. Nekki xedmeɣ à peu près 1 kilo akken n wewren, la semoule fine, la marque Le Renard. Ara akken imi slexseɣ, rriɣ-t ɣer ucekkar, ɣelqemt-tt, ma d ccetwa ǧǧemt-tt sufella plan de travail, ma d anebdu rremt-tt ar ufrijidir. Atay dagini, rriɣ-tt ar lpétrin, iɛerk-itt-id akken i waḥed 5-6 minutes. Azekka-nni ṣṣbeḥ ur teḥwaǧemt ara ad tɛerkemt la pâte-nni mliḥ. Dagini nekkini kkseɣ-tt-id daxel ucekkar-nni, ḍeqqreɣ-tt ar lpétrin, akken twalam iɛerk-itt-id le pétrin-agini. Ṭṭfeɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant, la levure boulangère neɣ tronier, rniɣ-as taɣenǧawt-nni diɣen tameqqrant n sskeṛ. Ǧǧiɣ armi d-tuli, akken twalam, la levure boulangère-agini. S leɛqel, s leɛqel. Ma ur tesɛimt ara lpétrin, kul yiwen amek i s-yeqqar, armi d-tuli, semḥut-iyi. Rniɣ-as s leɛqel, s leɛqel. Ma twalam la pâte-nni txuṣṣ aman, rnut-as aman. Nekkini dagini xedmeɣ-as la quantité-nni akken i s-xedmeɣ. La pâte tserreḥ iman-is, werɛad ur s-nerni ara lemleḥ-nni. Twalam la pâte-nni tejmeɛ-d. La pâte, jamais ad s-txedmemt la veille ma teslexsemt lmelḥ, axaṭer tettcerrig la pâte. Ha-t-ay dagini, walaɣ d ayen yewweḍ. Ma twalamt la pâte ur tewwiḍ ara, rnut-as aman. Ur zmireɣ ara ad kent-id-fkeɣ la quantité n waman, ça dépend awren, illa wren ittessen, illa wren ur ntess ara. Dagini, ensuite, mi d ayen walaɣ la pâte-nni tewweḍ, ǧǧiɣ-t yuli-d, akka twalam. Yuli, ṭṭfeɣ-d aplaṭu-yagini, xedmeɣ-as au fond ciṭuḥ n waman i wakken tibunyin-agini ur ttlsaqent ara i lplaṭu-yagini. Ṭṭfeɣ-d lmeqli, xedmeɣ-as zzit, rriɣ-tt ad teḥmu. Dagini ad d-heggiɣ akka akken twalam tibunyin-agi, i wakken ad rsent. Voilà, simmal ad tettaǧǧamt, simmal ad ttserriḥent, ad serrḥent iman-nsent, c'est plus facile ad tent-txedmemt. Ha-t-ay dagini ad kent-id-sekneɣ, surtout les débutantes. Ad teṭṭfemt akka, ad txedmemt iḍudan-nkent i tlemmast n tbunyiwt-nni. Ad tselsemt am tbunit. Ur ẓriɣ ma tfehmem-iyi-d. Ad kent-id-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen ad twalim de près. Ha-t-ay ilaq zzit ad tt-teǧǧemt ad teḥmu. Mi terramt akkenni taxfaft-nni ɣer daxel, ad tesyemt ma teɛwej-akent akka sur le côté, ad teṭṭfemt taɛrurt-nni n tɣenǧawt, ad tt-id-tqeɛdemt irkelli bac ad d-treyyec. Ha-t-ay dagini. Mi tt-qelbeɣ, ad smireɣ ɣer daxel n txemmuǧt-nni zzit bac ad d-yeww. Ha-t-ay tayeḍ nniḍen. Aṭas n tid i d-iqqaren ur ttryusiɣ ara di lexfaf. D ayen isehlen maḍi maḍi, dagi ad kent-id-sekneɣ. Ha-t-ay, ad teṭṭfemt akka, ad tesɛeddimt iḍudan-nni i tlemmast, ad tjebbdemt akka s idebbuzen-agi-nni, am akken ad txedmemt d tabunit. Voilà, am akken ad txedmemt am buni, akkenni ad tselsemt iḍudan-nkent, ad tt-tdewwremt akkenni, ilaq ad tessirqemt talemmast-nni. Ha-t-ay, ma twalamt nniɣ-d teɛwej, teɛwej-akent akka deg yiwet lǧiha akkagini. Ha-t-ay teṭṭfemt taɛrurt-agini n tɣenǧawt. Ha-t-ay ad s-tdewwiremt akkagini alamma twalamt tric-d. Ha-t-ay. Pour l'instant, ur tessexdmemt ara zzit alamma twalamt la pâte-nni tbeddu tettkaw-d sufella. Akken dagini walaɣ la pâte-nni d ayen tekkaw sufella, dagini ad s-teqqiremt akkenni zzit, zzit yeḥman sufella. Ha-t-ay akka twalam, ad tt-neqleb, ad s-nerr diɣen i zzit ar daxel n txemmuǧt-agi akken twalam, i wakken ur yettɣimi ara d azegzaw ad yeww. Dagi ad tesseḥrurudemt, ad tettdewwiremt, ad tettdewwiremt. Ad teww daɣen di lǧiha-nni nniḍen. Mi tewwa, ad tt-terremt akkagini sufella n tseksut, ad tuddum. Mi uddament ama snat ama tlata, ad tent-id-tekksemt, ad tent-tessersemt akkagi sufella n plan de travail. Ur xeddmemt ara ta sufella ta. I wakken ssfenǧ-nni-nkent neɣ lexfaf ad yeṭṭef la forme-nni-ines, ur yettplaṭi ara. Wac ad k-tuɣal plat, safi, en même temps ad teǧǧemt akkenni ad igardi la forme-nni-ines. Alamma semmeḍ ara t-tjemɛemt, après tzemremt ad txedmemt tasufella ta. Akkagini yeḥma, de préférence ad tsersemt ama sufella n plan de travail ama f ṭṭabla. Alamma twalamt semmeḍ ara t-id-tjemɛemt, après xas ad tsersemt tasufella ta, maɛlic, d ayen semmeḍ. Hatay un conseil les débutantes. Mi ara tḥebbḍemt akkagini pour la première fois, slexsemt-d juste ciṭuḥ, ur slexsayemt ara akti s waṭas. Xeddmemt-d akkagini ciṭuḥ. Voilà, beddumt akkagini 500 grammes akken i lfarina. Ad tḥefḍemt s-yes, uli ad txedmemt, ad slexsemt s waṭas. Akkenni, ass-agi ad teɛwej, azekka ad tebdu ad tetteqɛad, kan akkenni alamma d ayen i kent-id-itteffeɣ lexfaf-nkent ay ack-it. Après, kul la région amek yessewway lexfaf-nsen. Nekkni deg Iɛeẓẓugen akkagi i t-nessewway. Ur s-nfell ara talemmast-nni, yernu ma t-nessewway lmeqli, ur nxeddem ara aṭas n zzit. Ilaq ciṭiṭuḥ kan n zzit, akken i twalam. Sinon, llan wiyaḍ nniḍen am Larebɛa n At Yiraten, ad sewwen d azeggaɣ mliḥ mliḥ, yernu uqbel ad t-rren akkenni ɣer daxel lmeqli, fellun talemmast-nni. Ad s-xedmen axmuǧ i tlemmast-nni, ad s-ḥiwlen aṭas n zzit, ilaq aṭas n zzit. Ilaq ad tili lmeqli teččur mliḥ mliḥ. Akkagi i t-nxeddem, llan les régions nniḍen diɣ i t-ixeddmen akkagi. Atan ki twalam, ɛawdeɣ-awen-id, semḥewt-iyi, aṭas iberdan amek i t-xeddmeɣ. Hatay. Ad tjebdemt, ad teskecmemt iḍudan-nkent irkelli ɣer tlemmast, après s idebbuzen-nni ara tjebdemt leryaf-nni i wakken ad d-irqiq tlemmast-nni. Hatay, daymi txeddem akkagini tambult-agini i tlemmast. Uqbel ad s-terremt zzit, ilaq alamma twalam sufella tekkaw la pâte-nni d wamek ara s-teqqiremt akkagini zzit yeḥman sufella. Hatay, mi twalamt yewwa s wadda ad t-id-qelbemt, ad s-tɛemmremt akken ar daxel texmurt-agi nniɣ-d zzit i wakken ad yeww ur tettɣimi ara tlemmast-agi d tazegzawt. Ad tesseḥrurudemt akken i twalam. Hatay, mi d ayen i tewwa, ad tt-kkseɣ, seksu-agi ad s-yekkes zzit-nni, d wamek ad tt-serseɣ sufella n ṭṭabla neɣ sufella n plan de travail. Hatay, akk t-id-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen. Ha-ten d ayen isehlen maḍi maḍi. Xedmeɣ-akent-id aṭas iberdan i wakken ad twalimt. Ensuite ad tdewwiremt, ad tdewwiremt, ad tessirqiqemt talemmast-nni, leryaf-nni ur ten-tessirqiqemt ara. Hatay, nniɣ-d ma teɛwej-akent, qeɛdemt-tt-id akkagini s tɣenǧawt, ur s-tt-ǧǧamt ara teɛwej. Hatay, ukan teffeɣ d timdewwert, teffeɣ am tjeǧǧigt. Hatay, ad tt-teǧǧemt, nniɣ-d alamma tekkaw, akken twalam, tekkaw sufella, d wamek i s-ḍeqqreɣ zzit. Lexfaf iḥemmel times. Iḥemmel times, i wakken ur kent-id-tessara zzit di lmeqli. Ha-t-an, ssarameɣ fkiɣ-akent-id irkelli les astuces, ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, bien sûr, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Un j'aime i la vidéo, un commentaire amelḥan, akka am kunwi, a wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Voilà, un conseil, slexsemt, nniɣ-d, arekti-nni deg yiḍ, ur sxedmut ara lmelḥ, c'est très important, jamais txedmemt lmelḥ ma teslexsemt la pâte-nkent la veille. Ensuite, ṭṭfemt, rremt-tt ar daxel un sachet, i wakken ur t-yekkat ara ubeḥri, ur yesɛi ara tiqcert-nni sufella. Nniɣ-d ma d anebdu, rwet-tt ar ufrijidir, ma d ccetwa, sersut-tt kan akka i tkuzint. Azekka-nni ṣṣbeḥ ad d-tekkrem swa ad tɛerkemt s ufus, neɣ tin yesɛan lpitra, ad terr lpitra, ad truḥ ad texdem ccɣel-is. Ad teǧǧemt akkenni waḥed 10 minutes akkenni ad t-yeɛrek le pétrin. Ensuite, à côté, ad s-id-txedmemt, nniɣ-d, truniya neɣ la levure boulangère. Taɣenǧawt-nni tameqqrant, daxel nnefṣ n lkas n waman ad yili tiède, muẓɣlen. Ad s-ternumt s leɛqel, s leɛqel, aman, lemma twalamt la pâte-nni tuli, ad teǧǧemt ad d-yali, ensuite ad tɛeddimt ad t-id-tessewwemt. Ha-t-ay amek i d-yeffeɣ lexfaf-nneɣ, yeffeɣ-d ay acek-it. Ha-t-ay. Mais dommage, la caméra ur s-tefki ara lḥeqq-is, yewwa-d kan doré, dagi mi tella tafat, yetteffeɣ-d akkenni d awraɣ. Ma d nekkini a wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.